Minnst 5 lögreglumenn særðust í átökum næturinnar í mótmælaöldinni sem nú gengur yfir Bandaríkin. Trump Bandaríkjaforseti hefur hótað að beita hernum til að kveða mótmælin niður. Maður hefur verið ákærður fyrir að nauðga tveimur konum áttrætt. Þær eru báðar með Alzheimer á háu stigi. Menntamálaráðherra braut jafnréttislög með því að ráða Pál Magnússon, fyrrverandi varaþingmann Framsóknarflokksins, í embætti ráðuneytisstjóra. Heilbrigðisráðherra hefur fallist á tillögu sóttvarnalæknis komu ferðafólks til landsins frá 15. júní. Lagt er til að ferðamenn standi sjálfir straum af kostnaði við sýnatöku vegna COVID-19 þegar fram í sækir. Koronaveirufaraldurinn hefur valdið auknu álagi á sprengju sérfræðinga Landhelgisgæslunnar. Ferðaþyrstir landsmenn hafa gengið fram á óvenju margar sprengjur úr seinni heimsstyrjöldinni. Gott kvöld. Donald Trump Bandaríkjaforseti hóta því að beita hernum til að kveða niður mótmæli vegna dauða George Floyd sem nú hafa staðið í viku. Mótmælin hafa stigmagnast dag frá degi en vikaði síðan þau hófust í Minneapolis í Minnesota. Þar eru mótmælin nú að mestu friðsöm en óeirðir, eldar og gripdeildir eru daglegt brauð í fjölda stórborga. We are ending the riots and lawlessness that has spread throughout our country. We will end it now. Today I have strongly recommended to every governor to deploy the National Guard in sufficient numbers that we dominate the streets. Mayors and governors must establish an overwhelming law enforcement presence until the violence has been quelled. Á meðan Trump flutti ræðuna í Rósagarðinum beitti óeirðalögregla táragasi gegn mótmælendum skammt frá Hvíta húsinu. Mótmælt hefur verið í mörg hundruð bandarískum borgum og þjóðvarliði verið kallað til aðstoðar í 23 ríkjum, þar á meðal í Missouri og Illinois. Í Chicago í Illinois komu mörg þúsund mann saman og fjórir lögreglumenn særðust eftir skothríð við mótmælendur í St. Louis. They're just standing there. So some coward fired shots at officers and now we have 4 in the hospital. But thankfully and thank God they're alive. But can we make some sense out of this? Kveikjan að mótmælunum var dauði George Floyd í haldi lögreglu. Fjölskylda hans fór í gærkvöld að götuhorninu þar sem hann lést í Minneapolis í byrjun síðustu viku. In every case of police brutality, the same thing has been happening. Y'all protest, y'all destroy stuff. And if they don't move, you know why they don't move? Because it's not their stuff, it's our stuff. So they want us to destroy our stuff. They're not gonna move. So let's do this another way. Let's do this another way. Let's fix the scene. Og þessi orð Terence Floyd eru til þess að mótmælin tóku aðra stefnu í nokkrum borgum. Lögreglumenn krupu til þess að freista þess að róa mótmælendur og sýna málstað þeirra stuðning. Og það gafst vel í Fort Worth í Texas þar sem lögreglumenn og mótmælendur féllust í faðma. Bjarni Pétur, nú sjáum við mótmælendur og lögreglumenn faðmast, lögreglumenn gráta. Er að draga úr hörkunni? Nei, svona þrátt fyrir þessi kannski fögru fyrirheit að þá er harkan aukast en það eru færri sem að grípa til óbeldis og óeirða eins og við höfum séð svo mikið af svo ótrúlega víða í Bandaríkjunum núna síðastliðna viku og ég held að svona, það er að verða, ef við getum kallað eitthvað svona viðhorfsbreyting meðal mótmælenda. Fólk er átta sig á því að þessi barátta er ekki að fara skila miklu til lengdar svona og í stað þess að beina reiði sinni að nærsamfélaginu og lögreglu að þá er svona hreyfing núna í tengslum við það að skipuleggja fjölda mótmæli, fjölda hreyfingu með kannski öflugri slagkraft og koma skýrum skilaboðum til stjórnvalda um að breytinga sér þörf. Mótmælin hafa breyst hratt út og það mótmælt öll Bandaríkin nánast núna. Þúsundur saman kemur fólk saman í miðjum koronaveirufaraldurinn. Já, afleiðingar faraldursins tengjast þessu auðvitað því það er erfitt ástand í Bandaríkjunum eins og víðar. Það er mikið atvinnuleysi, það eru fleiri fjárhagskröggum
og fólk veit ekki hvað framundan og það gengur illa að eiga við koronaviruna í Bandaríkjunum og þeir erfiðleikar og sú óvissa smitast yfir í þessa baráttu og þar hafa yfirvöld ekki náð stjórn á faraldrinum. Það ennþá sko, mörg þúsund smita greinast á hverjum degi, mörg hundruð að deyja og þetta eru kjör aðstæður auðvitað fyrir fleiri smit. Þúsund manns sé að koma saman í flestum stórborgum landsins en sko, þetta flókin staða, það eru margar hliðar á henni. Kveikjan auðvitað sko lögreglu ofbeldið gegn George Floyd en svo kemur misskipting í samfélaginu þarna inn og það verður svona spennandi að sjá núna næstu vikurnar og mánuðina hvernig þetta blandast inn í baráttuna um forsetaembætti. Og Joe Biden sem að öllum líkindum verður forsetaframbjóðandi demókrata, hann gagnrýndi forsetan harkalega í dag og fleiri sem hafa gagnrýnt forsetan líka sömuleiðis en hver hafa viðbrögðin verið erlendis? Og þau eru kannski eins og við var að búast allavega svona frá Evrópusambandið fordæmdi lögreglu ofbeldið og hvatti yfirvöld í Bandaríkjunum til þess að forðast það í lengstu lög að beita mótmælendur ofbeldi. We have to be sure everywhere that the people who are in charge of taking care of the order are not using their capacities on the way that has been used on this very, very unhappy death of George Floyd. This is an abuse of power. Dass friedlicher Protest immer möglich sein muss, aber eben friedlich. Und dass der friedliche Protest, den wir in den Vereinigten Staaten sehen, im Übrigen mit vielen sehr bewegenden Gesten auch amerikanischer Polizeibeamter, dieser Protest ist verständlich und mehr als legitim. Það verður áfram fjallaðum ástandi í Bandaríkjunum í Kastljósi að loknum fréttum. Það ræðir Einar Þorsteinsson við Erik Bergmann, stjórnmálafræðing. Karlmaður sjötugt hefur verið ákærður fyrir að nauðga tveimur konum áttrætt sem báðar eru með Alzheimer. Ákæran var þingfest í héraðsdómi Reykjanes í maí. Í ákærunni maðurinn sagður hafa nauðgað annarri konunni tvisvar eða þrisvar haustið 2018. Í báðum tilvikum maðurinn sagður hafa notfært sér það að konurnar eru með Alzheimer á háu stigi og gátu þannig ekki spornað við verknaðinum eða skilið þýðingu hans. Konurnar krefjast þess að maðurinn verði dæmdur til að greiða þeim 2 milljónir hvori sig í miskabætur. Lilja Dögg Alfreðsdóttir menntamálaráðherra braut jafnréttislög með ráðningu Páls Magnússonar í embætti ráðuneytisstjóra menntamálaráðuneytisins samkvæmt niðurstöðu kærunefndar jafnréttismála. Menntamálaráðherra segist hafa farið að niðurstöðum hæfnisnefndar. 13 umsóknir bárust stöðuna sem var auglýst fyrir ári. Hæfnisnefnd mat 4 hæfasta og var svo sem kærði ráðninguna, Hafdís Helga Ólafsdóttir ekki þeirra á meðal. Auk Páls voru 2 konur og 1 karl í þeim hópi. Páll var varaþingmaður Framsóknarflokksins í 2 kjörtímabili í kringum aldamót og aðstoðarmaður Valgerðar Sverrisdóttur ráðherra Framsóknarflokksins. Páll var síðast bæjarritari í Kópavogi. Hafdís Helga skrifstofustjóri í forsætisráðuneytinu en hafði áður meðal annars verið forstöðumaður nefndarsviðs Alþingis. Í úrskurði kærunefndar segir að Lilja hafi vanmetið Hafdísi samanborði Pál varandi menntun, reynslu af opinberri stjórnsýslu, leiðtoga hæfileika og hæfni til að tjá sig í riti. Verulega skorti á efnislegan rökstuðning menntamálaráðherra fyrir ráðningunni og ljóst sé að Páll hafi ekki staðið Hafdísi Helgu framar við ráðninguna. Menntamálaráðherra hafi ekki tekist að sýna fram á að aðrar ástæður en kynferði hafi legið til grundvallar ráðningunni. Lögmaður Hafdísar Helgu Áslaug Árnadóttir segir að Hafdísi að íhuga næstu skref og hvort hún fari fram á bætur. Forsætisráðherra var spurðum málið í óundurbúnum fyrirspurnum á Alþingi í dag. Sagði hún að menntamálaráðherra hefði upplýst ríkisstjórnum úrskurðin á ríkisstjórnarfundi í morgun og hann yrði til umræðu á næsta ríkisstjórnarfundi. Hæstvirtur menntamálaráðherra þarf auðvitað að gera grein fyrir sínum sjónarmiðum í þessu máli og hún verður vafalaust hér til svara síðar meir til að reifa það. En ég held að í stóru myndinni, þegar við tökum þá úrskurði sem fallið hafa af hálfu kærunefndar jafnréttismála, þá skiptir máli að við íhugum það hvernig getum við stað okkur betur í að leiðsegja stjórnsýslunni til þess að koma í veg fyrir brot.
Þetta í annað skipti sem kærunefnd jafnréttismála hefur komist að þeirri niðurstöðu að ráðherra í núverandi ríkisstjórn brjóti lög því Bjarni Benediktsson braut jafnréttislög þegar hann skipaði Karlmann sem skrifstofustjóra skrifstofu opinbera fjármála í ágúst 2016 en ekki konu sem sótti Frá 2009 hafa stofnanir og stjórnsýslu einingar ríkisins brotið 26 sinnum gegn jafnréttislögum. Lilja segir í skriflegu svari til fréttastofu að hún hafi farið að niðurstöðum hæfnisnefndar. Við sjálfstætt mat sitt hafi hún ekki talið ástæðu til að víkja frá þeim, enda þurfi til þess að liggja fyrir veigamiklar, hlutlægar eða málefnalegar ástæður. Skimun farþega vegna COVID-19 við komuna til landsins hefst 15. júní og hefur heilbrigðisráðherra samþykkt tillögu sóttvarnalæknis þess efnis. Heilbrigðisráðherra segir að aðkoma íslenskrar erfðagreiningar skýrist á allra næstu dögum. Heilbrigðisráðherra hefur fallist á tillögu sóttvarnalæknis sem komu ferðafólks til landsins og var hún rædd á ríkisstjórnarfundi í dag. Samkvæmt tillögunni mun ferðamönnum standa til boða að fara í sýnatöku á Keflavíkurflugvelli frá og með 15. júní og í framhaldinu á öðrum helstu landamærastöðum eða framvísa jafngildu vottorði að utan. Annars þurfa þeir að fara í tveggja vikna sóttkví eins og verið hefur. Sóttvarnalæknir ber megin ábyrgð á framkvæmdinni. En það alveg gríðarlega margt sem þarf að gera fram að þeim tímapunkti og það teimi sem að vinnur að því sem að er þvert á stofnanir og þvert á ráðuneyti sem að því að það þarf að vinna bæði að reglugerðum mögulega frumvörpum undirbúningi á Keflavíkurflugvelli undirbúningi víðar í kerfinu. Samkvæmt hagrænu mati sem unnið var að beiðinni forsætisráðherra yrðu afleiðingar af óbreyttu ástandi ferðatakmarkana gríðarlegar. Rétt sé að draga úr þeim samhliða sóttvarnaraðgerðum. Bráðabirðamat bendi til þess að kostnaður við sýnatökuna verði 160 milljóni króna fyrstu tvær vikurnar, komi 500 manns til landsins á dag. Rétt þykir að ferðamenn greiði síðar sjálfir fyrir prófið. Kynnt verður á næstu dögum hvað sýnatakan mun kosta farþega. Sóttvarnalæknir mælist til þess að verkefni standi í 6 mánuði hið minnsta. En bendir jafnframt á það að það þurfi að skoða málið eins og því vindur fram, þannig að verkefnið sé í raun og veru til stöðus endurmats. Við þurfum bara að halda áfram að bæði að undirbúa þetta verkefni en leið að hafa augun opin fyrir ýmsum öðrum leiðum. Sóttvarnalæknir útilokar aðra kosti, svo sem algjöra opnun og lokun landamærna. Hann telur skimun á landamærum vænlegasta kostin, þó það útiloki ekki að fullu að smitaður ferðamaður komi til landsins. Þá skapi takmarkaður ferðavilji fólks kjör aðstæður til að stíga varfærin skref í átt að opnun landsins. Aðkoma íslenskrar erfðagreiningar að verkefninu er enn til skoðunar. Það er bara eitt af þeim verkefninu sem í gangi. Þannig að ég bara vonast til þess að það skýrist á allra næstu dögum. Við höfum ekki langa tíma. Þetta eru 2 viku sem við höfum þannig að við þurfum að hafa hraðar hendur. Helsta aðdráttarafl Norðurlands sem áfangastaðar er víðerni landsins, fámenni og ósnorti náttúra. Þetta er meðal niðurstaðana í nýri rannsókn sem var kynnt í gær. Fréttamaður okkar fyrir Norðan, Bjarni Rúnarsson, hann kynnti sér þetta nánar í dag. Bjarni, þú ert á Akureyri í Hafnarstræti sýnist mér. Gjörðu svo vel. Já, rannsóknar miðstöð ferðamála og háskólinn á Hólum unnu þessa viðtalsrannsókn fyrir markaðstofu Norðurlands. Þar kemur fram að ferðamenn vilja helst komast í tæri við Norðurljós, komast í gönguferðir og í hvalaskoðun. Helstu svona staðir sem fólk vill heimsækja hér á Norðurlandi eru Akureyri, Mývatnssveit og Dettifoss, auk fleiri fossa. Og hjá mér er Arnheiður Jóhannsdóttir. Þetta hafa verið þungar vikur fyrir ferðaþjónustuna, en er að birta til, er ljós í myrkrinu? Já, það er klárlega ljós í myrkrinu og við erum farin að sjá alltaf fleiri og fleiri af okkar helstu mörkum vera að stefna að opnun sinna landa. Ísland er auðvitað að fara að opna sitt land, þannig að við erum tilbúin til þess að keyra í gang og treystum auðvitað að það stjórnvöld opni Akureyrarflugvöll líka eins og Keflavíkurflugvöll, þannig að við getum átt okkar tækifæri hér í vetrarferðaþjónustunni. En hafið þið greint svona aukin áhuga meðal ferðamanna að komast í þessi víðerni og fámenni þegar að landamærin opnast? Já, við sjáum fram á breytta ferðahegðun og það sem er verið að kalla eftir núna, það er að menn komist í mikil og sterk tengslu náttúruna, séu einhvers þar sem er ekki mikið af fólki,
og það er nákvæmlega það sem að Norðurland er að bjóða og þessi rannsók sýnir fram á. Þannig við erum hérna með mjög sterka samkeppnisstöðu þegar við förum að stað aftur sem veitir ekki af vegna þess að það verður mikill hávaði á markaðnum núna þegar ferðaþjónustan fer að vakna til lífsins. Það kemur fram í rannsókninni að ferðamenn styðjast mikið við samfélagsmiðla þegar þeir ákveða hvert þeir ætla og hvar þeir ætla að stoppa. Er tilefni til að setja aukinn kraft í slíka markaðssetningu? Já, og sem betur fyrir að vera að gera það og það kom einmitt fram líka að okkar fyrirtæki er að nýta samfélagsmiðlana mjög mikið. Þetta er ódýr og áhrifaríkur miðill og þetta er í rauninni sterkasta leiðin okkar hérna til þess að ná til ferðamannanna. Það verður áhugavert að fylgjast með þessu. Takk fyrir þetta, Arnheiður, og með þessum orðum þá segjum við þetta gott hérna frá Akureyri. Takk fyrir það, Bjarni og Arnheiður og að norðan ætlum við suður í höfuðborgina, borgarlína, hjólandi og gangandi vegfarendur, grænni hverfi og kolefnishlutleysi eru á meðal þess sem að verður í forgangi hjá borginni næstu árin samkvæmt svo kölluðu grænuplani sem borgarstjóri kynnti á borgarstjórnarfundi í dag. Grænaplanið er víðtæk áætlun um fjárfestingar, framkvæmdir og atvinnusköpum En aðgerðirnar eru til að bregðast við efnahagssamdrætti og vaxandi atvinnuleysi eftir heimsfaraldur. Allt sem þú vorst að nefna, stóð þetta ekki allt í raun og verið til fyrir COVID? Að hluta til jú og við erum sannarlega með loftslagsáætlun sem að miðar að því að Reykjavík verið kolefnis hlutlaus 2040 en við teljum að næsti áratugur verði að vera áratugur aðgerðana og við eigum að reyna náðu þessu markmiðum hraðar. Við viljum gjarnan taka viðræði við ríkið og aðra að flýta sumum af þessum verkefnum sem að er sem betur fer góð sátt en núna þegar við þurfum fjárfestingu, þegar við þurfum að örfa efnahagslífið að þá teljum við skynsamlegt að flýta þessum grænum fjárfestingum og færast þannig hraðar inn í framtíðina sem við viljum sjá. Þetta miklar framkvæmdir sem þú talar hvernig á að fjármagna þetta? Það samstarfsverkefni líka, ríkis, sveitafélaga og auðvitað margt í þessum sem byggir á samstarfi við atvinnulífið en líka við íbúana. Og þess vegna viljum við vinna þetta þannig, við viljum setja fram þessa sýn og fá fólk til samstarfs framkvæmdina. Húsið sem Adolf Hitler fæddist í verður gert að lögreglustöðin endur hönnun hússins var kynnt í morgun. Blásið var til hönnunar samkeppni en ansi miklu fé verður varði í endurbæturnar 5 miljónum evra, jafnvirðum 750 miljóna íslenskra króna. Húsið í bænum Brána og í Austurríki þar sem að nasistafóringi fæddist árið 1889. Fylgismenn Hitlers hafa komið saman þar á afmælisdegi hans en yfirvöld í Austurríki hafa reynt ýmislegt til þess að koma í veg fyrir það að nýnasistar nýti sér húsið og sögu þess í baráttu sinni. Lögreglustöð þótti við hæfi því þar sé staðinn vörður frelsi og önnur mannréttindi. Bei manchen entsteht dann wahrscheinlich jetzt die Frage, Wirklich ist das die richtige Nutzung, dass man die Polizei dorthin gibt? Es ist die geradezu geeignetste Nutzung. Warum? Die Polizei ist die Hüterin der Grund- und Freiheitsrechte. Polizistinnen und Polizisten in ihrer Ausbildung verstehen sich als Partner der Bürgerinnen und Bürger und als diejenigen, die Freiheit, das Versammlungsrecht, die Freiheit der Meinungsäußerung nachhaltig schützen. Koronaveirufaraldurinn á sér margar birtingamyndir. Ein þeirra sú að óvenju mikið hefur verið að gera hjá sprengju sérfræðingum landhelgisgæslunnar. Þar sem að landsmenn hafa verið duglegir við að ferðast innanlands hafa óvenju margar sprengjur úr seinni heimsstyrjöldinni fundist í ár. Þó svo að herinn sé löngu farinn hefur hann skilið eftir sig hellingaminjum. Það sem við höfum orðið varfið núna í vor að meiri hærri tíðni við þetta sagt að fólk sér finna hernaðlegar gögn út í náttúrunni sem er svona sem er yfirleitt ekki fyrir en líða á sumrið og þetta náttúrulega tengist því að fólk meira ferðast inn núna. Hún lætur ekki mikið yfir sér þessi 75 mm fallbyssukúla en það kemur fyrir að fólk úti að ganga og gengur fram á svona virka sprengju. Þessar fallbyssukúlur og sprengjur sem eru í náttúrunni hér eru úr járni eða stáli og hafa legið hér í alltaf 70 ár og eru þar leiðandi orðið hættulegt og það tíminn sjálfur að gera efnið óstöðugt. Fyrir nokkrum dögum þurfti að eyða fallbyssukúla á Patterson svæðinu í Reykjanesbæ.
Og fréttastofa fékk að fylgjast með æfingarsprengingu á Sandskeiði í rigningarsuddanum í morgun. Sprenging, 3, 2, 1. Tilkynnt hefur verið 15 sprengjur þar sem af er ári. Yfirleitt berast 50 tilkynningar á sumri og þær fyrstu ekki fyrir en í júlí. Ásgeir biður fólk að fara varlega og taka ekki upp og handleika sprengjur. Við viljum að fólk taki mynd á staðnum og heyri beint í lögreglu, hringi í lögreglu og tilkynni og þeir komast á réttan farveg og svo við getum brugðið strax við. Nokkrir tugir þúsunda hermanna voru hér og í öllum landshlutum. Hafið einhverja hugmynd hvað eru margar svona sprengjur hérna í jörðinni? Nei, en við vitum það bara að þegar við með nokkuð þúsund mann sem þurfa að æfa þá telur það örugglega einhverju þúsundum eða 100.000 jafnvel sko. En sprengjurnar eru ekki bara á landi heldur líka í sjónum. Landhelgisgæslan hefur þurft að eyða þó nokkrum tundurduflum. Þá er að sjá hvernig viðrar á okkur. Það verður vestlæg átt og lítilsháttar væta landið vestanvert fram eftir nóttu. Á morgun snýst vindur til norðlægrar áttar og léttir víða til sunnan og vestanlands. En hætt er við lítilsháttar vætu við norðurströndina og hiti verður á bylnu 8 til 18 stig og hlýjast sunnanlands. Sigurður Jónsson veðurfræðingur flytur veðurspá sína þegar að Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Rafnhildur Hanna Þrastardóttir segir nám sitt hér heima vera ástæðuna fyrir því að hún kom heim úr atvinnumennsku í Frakklandi. Hún gekk til liðs við IBV í gær. RB Leipzig komst aftur í þriðja sæti þýsku Bundesligunnar í fótbolta í gær þegar liðið lagði Köln. Timo Werner heldur áfram að raða inn mörkum. Og íþróttafólkum víða veröld hefur sýnt samstöðu sína eftir dráp George Floyd. Floyd Mayweather ætlar að greiða fyrir útför Floyd og FIFA hvetur skipuleggjendur fótboltamóta til að refsa ekki fyrir samstöðu skilaboð fótboltamanna. Helstu atriðin í fréttunum hjá okkur í kvöld. Minnst 5 lögreglumenn særðust í átökum næturinnar vegna mótmælaöldunnar sem nú gengur yfir Bandaríkin. Trump Bandaríkjaforseti hefur hótað að beita hernum til að kveða niður mótmælin. Maður hefur verið ákærður fyrir að nauðga tveimur konum áttrætt. Þær eru báðar með Alzheimer á háu stigi. Menntamálaráðherra braut jafnréttislög með því að ráða Pál Magnússon, fyrrverandi varaþingmann Framsóknarflokksins, í embætti ráðuneytisstjóra. Heilbrigðisráðherra hefur fallist á tillögu sóttvarnalæknis sem komu ferðafólks til landsins frá 15. júní. Lagt er til að ferðamenn standi sjálfir straum af kostnaði við sýnatöku vegna COVID-19 þegar fram í sækir. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við minnum á vefinn rúf.is sem er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka á rúf appið þar sem að sjáum á þennan fréttatíma og ýmislegt annað. En þessum fréttatíma er lokið og verðið sæl. Á RÚF í kvöld.